ado aia mineral, ado aia Paneh Dalam, ado teh talua. Teh talua ko mangkonyo buek di jamaah ni tahu, Pak. Jamaah ko arif, arifnyo. Ayam kalau batalua kan ustadnyo imbau. Kalua taluanyo tu, "Ustad, ustad, ustad." Bisuak taluanyo ciek lai. "Ustad, ustad, ustad." Ah, bisuak taluanyo ciek lai. "Ustad, ustad, ustad." Itu apa artinyo? Ko talua dah lah kalua, buekan teh talua tu untuak ustad, jan aia putiah ka aia putiah. Ruponyo jamaah nan datang malam kini ko arif. Tanpa dimintak lah nyo buekan teh talua. Mudah-mudahan masuak sarugo urang tu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Wa ba'atsan nabiyyina mubasysyirina wa mundzirin. Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq liyursyidun nasa ila sabilil huda wa yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah. Amma ba'du, fa ya ayyuhal hadirun. Syukur dan puji yang setinggi-tingginya, syukur yang sedalam-dalamnya, hanya kita persembahkan kepada Zat yang Maha Kuasa, yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang, yang meliputi alam semesta ini. Tidak ada yang tersembunyi dari pandangannya. Walaupun semua kita memujinya, Dia tetap Maha Terpuji. Dan walaupun semua isi bumi ini durhaka kepada-Nya, Dia tetap Allahu Akbar. Jadi, amal-amal yang kita lakukan tidak akan menambah kepada Allah itu, tapi pahala yang akan disediakan untuk kita. Mumpung sampai saat ini kita masih hidup, kita puji Allah, kita sambung niat kita yang tulus dari sekarang sampai kita dijemput nanti oleh malaikatnya. Qul yatawaffakum malakul mautil ladzi wukkila bikum, tsumma ila rabbikum turja'un. Itu informasi di dalam surat As-Sajadah. Katakanlah, ya Muhammad, diwakilkan kepada malaikat maut untuk mencabut seluruh roh. Roh Ristawardi, roh Tuan Guru, roh para habaib, roh para ulama, roh para preman, roh peminuman keras, roh Jokowi, nanti semuanya akan dicabut oleh malaikat maut. Siapa saja akan dicabut rohnya oleh Allah. Ya kan? Mudah-mudahan ketika roh dicabut itu nanti kita meninggal dalam membaca la ilaha illallah. Amin. Amin. Lai sehat sia bapak ibu-ibu? Alah ado batamu jo ambo salamo ko? Alah, mungkin. Tapi fotonyo dalam HP. Iya kan? Bapantun lah ambo ciek tu deh. Nagari Saribu Parik talatak di Tambilahan. Jan kito jadi urang Pancikik. Buliah kama pai disayang Tuhan. Jadi, beko kalau jalan ka tiang, karet ketek impak, jangan kikir, nak. Bapak-bapak ada ndak tahu kikir itu bahasa Bukittinggi? Ah, kikir. Nan kikir tu lai tahu? Ado basi bulek sapanjang. Urang lain nyo gosoh sampai licin, nan inyo jan usah. Ah, itu nan kikir. Ah, itu. Jadi orang kalau kikir, tidak mungkin disayangi Allah. Iyo, nagari seribu parik namonyo tu. Alhamdulillah. Tadi ambo dibawa bajalan-jalan ka Jambatan Panjang, kampuang anu namonyo tadi? Ya, Sungai Luar, Sungai Luar. Yang ambo hormati, niniak mamak, urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak, daun nan rimbun jo pusako, putiak labek, buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo. Ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Taruih ka imam dengan khatib sarato kadi jo tuangku, langkok jo alim jo ulama, nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah di batal. Aia janiah tapian suci, minuman kito kasadonyo. Hormat kami ka bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masaklah randang sikua kabau. Sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang satambilahannyo. Lorong dek bareh nan di tanak, padi bana sitambun Aceh, dikaka jo ujuang jari, diindang indak baratak, ditampi indak badadak. Kutiko urang manjamua, masiak dek ambun tangah malam, lambok dek paneh tangah ari. Dek santiang urang batanak, puntuangnyo elo nyo suriti, bakayu lupak pisang, masaklah nasi jo gulainyo, sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang sariaunyo. Kok tamakan diraso nasi, 3 taun tainda lapa, tacubo jo raso gulai, ampek musim taraso jo lamak. Itu maka beliau, istri kita, ibu kita, anak-anak gadis kita, semuanya itu disebut bundo kanduang, urang nan arif bijaksano. Maka laki-laki yang kejam kepada perempuan, dia artinya kejam kepada ibunya, kejam kepada istrinya, kejam kepada anak gadisnya, kejam kepada setiap perempuan. Itulah dosa yang akan ditanggung oleh laki-laki yang menganiaya perempuan. Laki-laki menganiaya perempuan itu, bapak-bapak, bukan menampar, bukan memukul. Apa itu? Nyo sadang manganduang, apak babini lo ciek lai. Baralah ka padiah ati. Ya kan? Hanyo cari apak, dek pandainyo mancari, basobok di rengat. Dah, pulanglah Uda, anak awak ka lahia. Lah bara lamonyo Uda ndak pulang. Ah, katonyo, jan talado, lado juo, lado digoreng di kuali, Jantan manjo, manjo juo diak, udahlah babini. Ah, itunyo, itu menganiaya perempuan. Sia nan diniayo, induak awak, anak gadih awak, istri awak. Secara umum bundo kanduang. Bundo kanduang perempuan itu, Pak, ada namanya dituliskan oleh Allah sebagai nama surat, namanya An-Nisa, surat perempuan. Muliakanlah perempuan. Berarti kita memuliakan ibu kita. Muliakan, kasihi perempuan, berarti kita mengasihi istri kita. Dan berikanlah kasih sayang kepada perempuan, artinya kita menyayangi anak gadis keturunan kita. Amin. Amin. Malam sekarang kita menyambut, ya, membaca sejarah perjalanan Nabi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, terus take off ke atas langit. Kita kaum muslimin tidak usah salah menyalahkan, berbeda pendapat di dalam agama ini. Ado kawan-kawan awak sekarang memperingati itu katanya bid'ah. Ya kan? Nah, kita ndak menyalahkan dia, itu pendapatnya. Ya kan? Kita ndak fokus memperingati itu. Apa? Membaca sejarah perjalanan Nabi Isra. Kalau ndak dibaco sejarah tu di ma tahu? Kito urang Minang, jajak nan tingga ka ditikam, batang tasanda ka dititih, suri tagunjai ka diuleh, ragi takambang ka ditiru. Ya kan? Apa yang dilakukan Nabi itu semuanya bermanfaat. Cobalah Bapak perhatikan ayat yang dibaca tadi. Perjalanan beliau itu dari mana? Minal masjid ilal masjid. Masjidnya ndak masjid kita sekarang. Minal Masjidil Haram. Berapa di sana aura positif? Didirikan Ka'bah itu oleh malaikat, diperbarui oleh Nabi Adam, hanyut oleh banjir di zaman Nabi Nuh, direhab di zaman Nabi Ibrahim. Itulah rumah ibadah pertama yang dibikin di dunia ini. Inna awwala baitin wudi'a linnas lalladzi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Ah, dari sana Nabi bertolak. Berapa aura positif semenjak Nabi Adam salat di sana? Menuju ke mana? Ilal Masjidil Aqsa. Ah, kalau Muhammad nan kini perjalanannyo minal lapau ilal lapau. Atu pada mino jo mangkok meja. Di ma ka dapek barakaik iduik, ya kan? Ayat ini dia tahu, ayat ini dia baca, tapi dia ndak tiru. Perjalanan Nabi itu ke mana? Minal masjid ilal masjid. Ulang lah baco dia. Ndak ado sinan minal lapau ilal lapau. Jadi Nabi itu suri teladan, contoh teladan yang baik, public figure. Wajar sejarahnya kita baca. Saya rasa itu ndak bid'ah. Nabi memang ndak menyuruh memperingati, tapi kita mempelajari, namanya taklim. Karano kito baraja ko ndak di sekolah, lai duduak basilo, mako dinamokanlah majlis taklim. Kumpulan urang duduak basamo, baraja baliak, maulang-ulang kaji. Itu sajo. Aku ado kawan ngecek bid'ah, sabar lah. Ndak paralu lo badebat, ndak paralu lo malawan. Dia mangecek sarang. Ya kan? Mangecek tu sapanjang muncuangnyo tu, kalau bosannya aniang tu kan. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah yang terhormat. Kita lihat ya, susunan ayat Allah menurunkan kepada Nabi surat Isra tadi. Pertama dulu kita baca latar belakangnya dulu. Penyebab terjadinya Isra Mi'raj ini apa? Jadi umat Islam ketika itu masih kecil jumlahnya, Pak. Jadi ekonominya diembargo oleh orang Quraisy, kafir Quraisy, musyrik Quraisy. Sehingga tidak bisa orang Islam membeli bahan makanan. Maka ada umat Islam sebahagian besar maabuih kulik sipatu untuak makanan. Yang maabuih lunak-lunak kulik sipatu ko, itu yang makan. Marasai, Pak. Padusi-padusi ingin salat berjamaah ke masjid, dinanti di jalan, diculik, diperkosa. Ha, itu penderitaan. Ya kan? Secara umum. Secara pribadi, ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, istrinya meninggal. Siapa istri Nabi yang meninggal itu? Ibu Khadijah radhiyallahu anha binti Khuwailid. Dengan itu saja Nabi yang melahirkan anak istrinya, yang lain tidak ada beranak. Ya kan? Ada orang mengatakan, "Ba, babini jo Pak ciek lai, Pak, maniru Nabi," cek. Ah, bacolah sejarah Nabi tu, Pak. Sabalun maningga Ibu Khadijah, ndak ado Nabi babini doh. Ah, Muhammad nan kini ado jo rancak. Kenapa Nabi sangat sedih istrinya ini meninggal? Luar biasa, Pak. Kalau awak, istri awak kan maabihan pitih awak deh. Ya kan? Ya, bali tu dah, bali ko dah, bali ko dah. Kalau istri Nabi tu, dananyo, nyo kayo, itu nan nyo abihan untuak mambantu Nabi badakwah. Itu pengabdian Ibu Khadijah itu kepada suaminya. Dihabiskan hartanya untuk membantu suaminya menegakkan kalimat tauhid. Jadi, kalau ibarat tulang, Pak, Ibu Khadijah tu tulang pinggang, dompet uncang puro. Ya kan? Tu bahaso awak sajo tu. Dompet kalau bahaso modernnyo ko, uncang puro. Ya kan? Ah, tu tampek pitih sadonyo. Adi mah dikabeknyo dek urang gaek-gaek dulu, uncang jo puro tu di pinggang. Ah, barati pitih tu tulang pinggang. Kemudian, ndak lamo sasudah itu, maningga lo paman beliau. Ya kan? Namo beliau Abu Thalib. Nyo ndak Islam lo, Pak, tapi Nabi nyo bantu. Orang Quraisy sangat segan dengan Abu Thalib ini. Jadi, semenjak Abu Thalib meninggal, ijuak ndak basaga lai. Lurah ndak babatu lai. Luluih pinjaik, luluih kulindan. Dari tutuik nak ka pao, dari pao nak ka bahu, dari bahu nak mamijakan kapalo. Ah, kalau tibo di badan, Pak, tulang pinggang jo tulang pungguang tu nan lah patah, kan tak badayo awak dah tu doh. Ah, itu kiro-kiro nan dialami Nabi ketika beliau akan di-Isra Mi'rajkan itu. Jadi, dua orang yang dicintainya tidak dalam makan waktu yang berbeda lama meninggal dunia. Ya kan? Rusuah lah Nabi tu. Karena kaduonyo urang nan baliau sayangi. Lai dapek pantunnyo? Ndak. Ah, bialah den baco. Pagi-pagi ka Lubuak Galuang, patang-patang ka Tanjuang Saba, pukua 2 ka Tanah Sirak, taruih ka kampuang nak rang Cangkek, tagak di ujuang tanah lapang, dibuang pandang ka piai, maijau padi tangah sawah. Tu Padang tu mah, Pak. Apo isinyo tu, Ustaz? Sari kok indak banang kanduang, ibaraik lado ndak bapaga, jawi jo kambiang ka marancak, itiak jo ayam ka mangakeh, urek layua batang tajungkang, mungkin lamo ka mungkin sansai, mungkin ka cayia jadi tanah. Tu manuruik pantun. Tapi kalau Nabi ndak begitu, beliau punya sandaran vertikal yang kokoh, siapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan apa dia bersandar kepada Allah itu? Dengan prestasi ibadah dan amal saleh. Jadi, kalau Nabi itu mengatakan, "Saya bertuhan kepada Allah," saya akan ditolong oleh Allah, itu bapak-bapak ndak main-main. Karena beliau orang yang sangat ikhlas beribadah kepada Allah. Walaupun dia manusia, tapi di sisi Allah, dia mengatakan dirinya abduhu, budaknya Allah, wa rasuluhu, rasulnya Allah. Walaupun gelarnya Sayyidul Alam, rahmatan lil alamin. Nah, kadang-kadang gala awak MM-nyo, Pak, ndak tangguang lo bongaknyo. Nabi itu galanyo Habibullah, kekasih Allah. Ndak ado bongak. Tadi kan disabuikan dek protokol kamanakan ambo, namo ambo jo gala-gala. Itu ndak laku di pemerintahan, Pak. Gala akademik, gala pusako. Caliaklah kartu penduduk, Pak. Di kartu penduduk ambo Ristawardi sajo. Sadang Ristawardi tu sajo bamasalah nyo. Ah, masalahnyo, kalau ambo mambayia lampu di PLN, kalau dapek karateh tando pambayaran tu, tu. Terima kasih, Nyonya Ristawardi. Ado apak mancaliak ambo sajak tadi ka BG-BG? Indak kan? Ha, bini ambo limo kali baranak tu. Ado kecek ambo nyonya ado urang tu. Jadi, ado juo di kampuang ambo di Baso tu, nyo lah angku, angku bandaro galanyo. Nyo caliak kartu penduduk elektronik lah sudah, Pak. Namo se tu sureknyo Basiruddin. Ni kan, samo jo namo Apak lah. Adolah angku, Pak Camat. Nan diagiah namo dek ayah Apak dulu sia? Basiruddin, ah, itu se. Yo sarupo gala ambo tadi, bara ka rancak gala. Datuak Marajo nan Batungkek Ameh. Urang Minang ko bongak jo. Iyo lai ado urang batungkek ameh lah. Kalau tungkek dari ameh, saindak-indaknyo sapanjang kuah. Abar ameh, amehnyo kito lah. Tungkek tu harus kuat. Nyo panungkek awak mah. Ajuelah tungkek tu agak kasa, amehnyo kaum muslimin 200 ameh. Iya kan? Lai ka aman ambo bawa jalan. Turun janjang tu lah nyentel. Ah, jadi hanyo sakadar gala bongak tu. Ado gala urang Datuak Rajo Intan, Rajo Maojek. Rancak galadi aja gala. Dah gala apa? Galadi aja. Jadi, Nabi itu bersandar kepada Allah itu memang kokoh. Kenapa? Dia mendekati Allah itu dengan prestasi ibadah dan amal saleh. Saleh. Awak mangecek, "Sia Tuhan Bapak?" "Allah." Ah, sudah tu ragu, iyo lah, inyo pagar ni. Sambayang sajo indak lah. Iya kan? Sudah nak sambayang minum mangkareh lo. Iya kan? Sudah minum mangkareh narkoba lo. Iyo lah ikanyo bantu den dek Allah. Timbul keraguan. Iya kan? Bapak-bapak, jadi Nabi kutiko beliau ka pai Isra Mi'raj tu, beliau sedang duda. Di mana beliau tidur? Di rumah tantenya Ummu Ani. Ah, sudah tu beliau malangkah ke Masjidil Haram untuk salat tahajud. Ah, pada saat beliau bermunajat kepada Allah dengan khusyuk itu, turunlah malaikat Jibril. "Kita berangkat, ya Muhammad. Engkau akan dibawa oleh Allah sampai ke Sidratul Muntaha." Ndak tangguang gambiranyo Nabi tu. Ambo jo bitu lah, ado urang di Kalimantan. Ah, kecek urang ka ambo, Nabi Muhammad kamatian bini, nyo bawo dek Allah ka ateh langik, Buya. Buya, sajak kamatian bini, nyo suruah dek Allah wirid raun sawalik. Jadi sasuai jo Buya diagiah urang gala DRS tu mah, dakwah raun sawalik. Abih ko dari Tambilahan ko, lah lapeh lo ka Rokan Ulu. Dari Rokan Ulu, lah lapeh lo ka Rokan Hilir. Sudah tu ka Kabupaten Kampar. Apo puta sasitu taruih. Cara Allah menyuruh saya pergi wirid jauh-jauh itu, ya kan? Nyo rakam dek Pak Abbas ko wirid ambo. Banyak lo kawan nan lain marakam. Ruponyo nyo masuakan ka dalam ma namonyo kini? YouTube. YouTube. Rupo YouTube ke seluruh dunia. Urang Minang ko memang di sampiang bongak, nyo indak pai langkah. Di ma sajo urang Minang ko. Ado nan manalepon ambo dari Melbourne, Australia. Bisa ka Australia, Buya? Kalau jo kapa tabang lai, tapi kok jalan tak? Indak, Australia tu kan dakek tu nyo, Pak. Babateh jo Piaman, jadi dapat. Ah, di bawah Piaman tu, sogek ngakal lauik sudah tu. Australia sudah tu. Dakek jo Piaman. Jadi urang Minang ini, bapak-bapak, tu nyo ko ndak palalok di ateh oto. Manjangua di jendela tu. Nasi ko rancak mali sate. Urang Minang ndak palalok di ateh oto. Kalau ka karajo barek, nyo ndak amuah suruah urang. Alah, sifatnyo se takuruang nak di lua. Taintik nak di ateh. Bajalan surang nak dahulu. Bajalan baduo nak di tangah. Surang. Bara hebatnyo urang Minang. Bajalan baduo, baliak jadi di tangah. Bisa deh. Ya. Bapak Ibu kaum muslimin yang terhormat, dibedahlah Nabi itu oleh malaikat Jibril. Jadi, peristiwa ini peristiwa luar biasa. Tandonyo dimulai oleh Allah dengan memuji dirinya. Subhanalladzi asra. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Hambanya itu ndak samo jo awak, awak kan hamba Allah nyo. Nabi itu hamba Allah yang patuh, yang bersih, yang tidak berdosa. Jadi yang akan dibawa Isra Mi'raj itu ndak sembarang urang. Hamba Allah yang sangat dicintai. Dimulainya kalimat itu dengan subhana, memuji dirinya, agar kita percaya. Ko ado curito ciek, bapak-bapak, untuak manambah kayakinan awak, lai mau pandanga? Lai. Kalau indak, pulanglah. Suatu kali bacuritolah kapindiang ka kudo. Kapindiang lai takana. Di rumah papan, rumah gadang tu, ah. Kan awak basanda di papan tu. Hanyo sinan manyalek, hanyo gigik, ah, tu kapindiang. Kapindiang di baliak dindiang, limpasan di baliak papan, panuak kawan sairiang, pangguntiang dalam lipatan. Ah, itu kapindiang. Lai ado nyo mintak ka awak darah awak? Nyo gigik se langsuang, Pak. Rangik bataratik dari kapindiang. Sabalun mintak darah awak, nyo mandakek ka talingo. Eng. Eng. Ustaz Sawadi, badan ambo ketek, paruik ambo lapa. Ambo ambiak darah Ustaz saketek. Ah, itu keceknyo tu. Walaupun awak ndak manyauik, ah, baru nyo gigik, Pak. Tu mangko dipiciak, rangik tu, Pak, ndak busuak darahnyo. Kapindiang ko dek nyo cilok se. Busuak pindiang apo? Jadi urang-urang korupsi, wah, bau kapindiang dek kira. Kalau inyo ndak, nyo dialih lo ka ma. Kalau inyo ndak tobat, malaikat mati, ah, bau kapindiang dek kira. Sabab ndak ka bisa nyo mambayia. Kalau ambo mancilok pitih apak, Pak, ambo se baduo jo baliau ko nyo, ambo cilok pitih baliau, Pak. Tapi kalau korupsi, tu pitih urang banyak nan dicilok. Pitih negara. Negara. Adik kalau dia tu ndak nyo pikia tu. Ninyo nan ijuak-ijuak, nan tali-tali, nan isuak-isuak, nan kini-kini. Masuak narako nan kali samo-samo dah. Masuak narako tu yo samo-samo. Kalau sorang tu ndak baisi. Tapi lai talok, itu masalah. Lai talok masuak narako. Saya rasa tidak. Ya kan? Saya rasa ndak ada kita yang akan tahan masuk neraka. Makanya kita seperti ini. Ya kan? Barakati kito basalawat sajak tadi. Salat wajib 17 rakaat, bara awak basalawat ka Nabi. Sambia duduak sudah kito zikir, basalawat bara. Ya kan, kito iramakan tadi, kito iriangkan dengan Rabbana, bara banyak salawat. Memuliakan Nabi kita, ya Muhammad, marhaban Muhammad, marhaban. Mudah-mudahan nyo patamuan awak dek Allah jo Nabi tu nanti. Ambo takuik dipabawan dek Allah jo Firaun, apo, Pak? Firaun tu kan lah mati, Ustaz. Iyo, tapi nyo bisa pindah. Ya kan? Pindah ke Indonesia. Ya kan? Pindah ke Filipina, pindah ke Amerika. Urangnyo nan mangendalikan negara tu samo sifatnyo jo Firaun tu. Jadi Firaun nan sabana tu memang lah mati. Ya kan? Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, para jamaah. Dima sajo awak disuruah basalawat. Pai ka Makkah, haji, umrah, disuruah basalawat ka Nabi. Nan salah tu sabagian nyo madok ka kubua tu. Madok ka kiblat. Kalau awak madok kiblat di Masjid Nabawi, di Raudah tu awak sumbayang. Kubua kan sabalah kida tu. Ndak ka kubua tu madok dah. Ka kiblat. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya khaira khalqillah. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidin nabiyina Muhammad sallallahu alaihi. Nah, urang nan madok ka kubua tu, nyo lakak jo rol karet tu di polisi lah. Syirik, syirik. Ah, sadangkan Nabi sajo nan lah mati, ndak buliah batawasul awak. Apo lai ka ndak nabinyo. Ambo lah tambah ragu ambo kini, Pak. A nan Ustaz raguan. Patang ko imbau diimbau urang mangaji kalipek kain. Ka Riau jo tu. Ado lo kuburan Syekh Burhanuddin. Di Piaman ado lo, kan malah nan iyo. Ambo ragu ambo urang kiramaik, urang kiramaik. Entah-entah urang tu. Nah, Ustaz, pai ziarah yo ka ma? Yo, ambo ziarah kubua kan di siko. Kubua sia nan ka diziarahi siko, cek. Syekh Burhanuddin, cek. Anak ma yo, gari Piaman ado lo, cek. Ha, jadi kalau indak basuo kan dek awak urang tu tu, Pak. Yo, para jamaah awak nyota sajo. Dulu nyota lo ado urang ari ka kiamaik 2012. Lah banyak lo urang gelisah. Kini lah 2023, lah nyo kiamaik. Ambo lah duo kali diumuman urang mati. Indak mati lah. Pabilo tu, Ustaz? 2018. Ya kan? Kami jo ibu ndak ado hari rayo di Padang, Pak. Kalau hari karayo, pulang kampuang. Sapakan hari karayo lah tibo di Baso tu. Ha, duo hari rayo ditelepon ambo. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Suaro urang padusi, Pak. "Iko HP Buya Ristawardi?" "Iyo." Tapi bunyi suaronyo, bunyi suaro Buya. "Mako sia ko?" "Ambo Pipi, Buya. Nan karajo, nan manjadi agen umrah Amerika." "Tu a, Pi?" "Iko Buya." "Iyo, Buya ko?" "Iyo." "Baa tu, Pi?" "Buya diumuman urang mati sontak ko." Jadi, urang nan mandanga ambo mati ko, ndak nyo simak bana dulu. Mungkin talingonyo bananam, gitu. Nan maningga tu, iyo urang pansiun Semen Padang yo, datuaknyo nyo. Namonyo Ris lo. Nan maningga tu Rismanudin Datuak Permato. Anaknyo umuman Ristawardi Datuak Marajo. Iya kan? Jadi tandonyo mungkin urang banyak gua, urang-urang mandanga kaji gua, nyo doa nambah umua panjang. Badan sehat. sehat. Bisa jo Buya kamari dek, Buya. Malah tadi tu sudah ambo makan ayam kampuang dek. Kalau sakali ko Buya minum di anu ko se, di Tembilahan ko, Buya pasti kamari juo dek. Urang siko ko hebat-hebat Buya. Alah tabik lo garik. Nah, bedo ko iyo, anak kaniak tu pangana ambo nyo cari bini siko. Lah, ambo padahal. Nah, bini iyo lah mati lah. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu para jemaah yang terhormat, jadi asal peristiwa luar biasa, Allah pasti memuji diri. Ketika Allah akan menciptakan langit dan bumi, apa katanya? Tabarakalladzi. Dipujinya diri. Sebab penciptaan bumi itu luar biasa, Pak. Ya kan? Bacalah surat Ad-Dukhan, itu dari asap. Asap yang berputar-putar mengeras. Prosesnya berapa? Fi sittati ayyam. Jadi setelah diselidiki oleh orang astronomi, ya kan? Sittati ayyam itu kan enam masa terjemahnya dalam Quran. Ternyata yang satu masa itu 1 miliar tahun. Bumi itu sajak dari asap sampai pecah jadi planet-planet yang lain, dan bumi ini sajalah yang wajar dihuni oleh manusia karena jaraknya dengan matahari ideal. Kan ado anam pacahnyo salain dari bumi ko, tapi ndak bisa awak tingga sinan, Pak. Ado pacahnyo tu nan dakek jo matoari, jadi api tanahnyo. Ado nan jauah dari matoari, jadi es tanahnyo. Pak, ka tingga sinan. Nah, yang ideal itu namanya ard atau bumi. Ah, di sikolah digelar kehidupan. Bara prosesnyo bisa dihuni, bisa manusia iduik sinan, itu 6 miliar tahun. Jadi, kun fayakun menciptakan bumi ko, Pak, 6 miliar tahun mangko sudah. Ya Allah. Awak kan kadang begitu nyo kunan, ya Allah, langsung ado. Sadang urang manganduang se 9 bulan 10 hari kunnyo. Kan nikah urang pagi, Pak, pagi tadi. Ya kan? Atau bergaulnyo malam ko. Manjadi, bara lamonyo fayakunnyo? 9 bulan 10 hari. Kalau kun fayakun urang manganduang tu apak artikan ado sakali, lansuang nyo baranak sore, iko tamilang tu. Pagi nikah, lah baranak tu sore. Iya kan? Tandonyo lah dahulu bajak dari jam. Ya kan? Jadi Al-Quran itu mengajar kita cerdas, Pak, bukan mengajar kita bodoh. Maka ayat pertama turun itu diperintahkan namanya fi'il amar. Iqra. Akar katanya apa itu? Qara'a. Yaqra'u. Iqra. Bacalah, bacalah, bacalah. Iya kan? Di awak tukar kan? Ah, kerja lah. Di awak kerja, kerja, kerja. Ndak tantu karajo tu, cuy. Ndak mambaco dulu dah. Bangko galak. Ndak kerja disuruah dia lah dulu, baca. Dengan membaca itu akan timbul inspirasi, ilmu. Sebab apa? Dengan membaca, allamal insana ma lam, iya. Allah akan mengajarkan kepada manusia yang sering membaca itu apa yang tidak dia ketahui selama ini, akan tahu dia. Adi Minang ndak sekadar mambaco nan tasurek tu, Pak. Bacolah nan tasirek. Ya kan? Bukan nan tasurek saja. Ya kan? Bapak-bapak nan mangaji tasawuf kan nan mambaco nan tasirek. Ya kan? Itu dia. Ah, sudah tu mambaco alam takah. Coba bayangkan, Pak, manusia ini diberi ilmu, dibentuk oleh karakter kampuang nan nyo uni. Ya kan? Allah baitu jo. Ambo alun mandanga gampo di Tembilahan. Ya kan? Abang kok ndak dijadikan Allah gampo di Tembilahan ko sarupo di Nias, sarupo di Sumatera Barat, sarupo di Pariaman, Rumah urang dibangun siko di ateh kayu. Iya kan? Kayu bakau namonyo. Itu je di Kuala Tungkal nampak. Iya, iya. Aspal di jalan lo, ha, batupang kayu di bawah. Aspal baru di ateh jalan. Ya kan? Nah, kalau gampo panjang, saya sarang nak gampo ni teliang rumah. Kecil ko hotel, kiro siko nan diagiah hotel ko buruang walet. Buruang tu lalok di bawah. Ai, ko ilenyo kabanyakan. Ruponyo siko tanah, tanah gambut. Kalau kayu nan mangalang di bawah tu, bangunan barek di ateh, teliang. Banyak lo palajaran ambo ko. Iya kan? Nyo tunjuakan dek Datuak, ako namonyo aia molek. Rancak-rancak namo nagari. Iya kan? Sudah tu aneh. Jalan seribu parit, negeri seribu parit. Sudah tu apo tah tu? Teluk Bagus. Hebat-hebat namo nagari. Di apo tu, di jalan ka Maninjau, Maninjau. Atau namo nagari Landi. Rumah gadang Sungai Landi, makin gadang makin ban. Di siko hebat urang cari namo, aia molek. Ya Allah, ya Tuhan, jo kota-kotanyo rancak. Ya. Rasonyo, ya. Ah, Pasir Ringgit, ya Allah, ya Tuhan. Kaum muslimin, bapak-bapak, apak nan urang Minang ko manga marantau kamari sini. Ya kan? Indak nampak dah dalam peta kan tidak kan. Tapi itulah urang Minang. Lai ado tanah tampek manggaleh. Kok bajanjang ka bulan nyo pai sajo. Kok urang bayar. Yang kedua, kalimatnya asra. Ndak sara, asra. Diperjalankan, yang memperjalankan. Kalau memperjalankan, ado yang menjalankan. Ambo sadang jo Datuak pai kamari, raja Datuak pai kamari. Lah jo oto, 14 jam ko tibo. Ako bajalan kaki, ambo dari Baso kamari. Bilo ka tibo tu? Apo lagi kini, ya? Sadang jo oto sajo jam 12 malam tibo patang. Sabab dari Peranap tibo tu. Jalan labiah dalam dari kubangan karo. Sampai ka ma tu? Ya kan? Lepas tu tagalicik lo roda oto ka bawah. Ambo lah cameh ko karabau tu. Buya, buya, kamari kalua, cek tu. Ditolong Allah, ado sapapan di lapau. Alai naiak oto ko dek. Pagi tadi kecek Datuak, ndak amuah oto ko dimasuak gili. Kiro kayu koplengnyo, ha? Abang kok di jalan ndak sarupo, bara patolongan Allah. Kok di jalan ke model itu jo baka tu bengkel urang batutuik. Ya kan? Tu ditelepon sajo urang siko lah manjapuik awak, oto tagak siko, kain remnyo abih, kain koplengnyo. Ya. Jadi pertolongan Allah banyak. Jadi Nabi itu harus kito pahami dek awak, nyo diperjalankan Allah. Nan inyo tu sia? Bi abdihi, bi abdihi tu pakai bi. Ada pula teman Nabi itu yang mengikuti selain kekuasaan Allah. Siapa? Jibril. Bangko Jibril menemani, larinyo kan, larinyo kancang, Pak. Malaikat nan lain curitonyo. Kini urang mati di Tembilahan. Pailah, Pak, ka Amerika, dulu urang mati. Urang kancang lari mereka. Iya. Ah, urang mati kanai galodo, oh, banjir, mati gampo. Ah, bara sibuknyo malaikat. Oh, pindah dong, aduh. Jadi, namanya lah, nanti tahu dia. Ah, manusia dek makhluk materi, iya kan? Ah, mangko banyak nan diasiang ni. Ado aia mineral, ado aia Paneh Dalam, ado Teh Talua. Teh Talua ko mangkonyo buek di jamaah lai tahu, Pak. Jamaah ko arif, arifnyo. Ayam kalau batalua kan ustadnyo imbau. Kalua taluanyo tu, "Ustad, ustad, ustad." Bisuak talua lo nyo ciek lai. "Ustad, ustad, ustad." Ah, bisuak talua lo nyo ciek lai. "Ustad, ustad, ustad." Itu apo artinyo? Ko talua dah lah kalua, buekan teh talua tu untuak ustad, jan aia putiah ka aia putiah. Ruponyo jamaah datang malam kini ko arifnyo. Tanpa dimintak lah nyo buekan teh talua. Mudah-mudahan masuak sarugo urang tu. Jadi Jibril teman beliau. Ada yang dipermasalahkan urang. Ya kan? Tapi kan ndak baa kito baco tu. Kalau ambo keyakinan ambo nah itu sajo, tapi supayo diurai rancak-rancak. Mangko bisa. Ya kan? Jibril tu makhluk energi. Manusia makhluk materi. Di Nabi tu ndak babeda jo awak ko doh, Pak. Nampak Nabi tu baa bantuaknyo, baa buaknyo. Kalau malaikat kan ndak nampak dah. Kecuali awak ka mati sajo nanti. Nampak malaikat maut tu dah, Pak. Tapi awak ndak pernah ngecek. Ya kan? Jadi, makhluk materi badannyo kan bareh, talabiah lah gapuak sarupo ambo ko. Jan lai talari, duduak ka tagak tu sajo. Atau basitumpu tangan ko lah. Babareh. Ndak atletis badan tu lai. Ya kan? Ah, Jibril tu dari energi. Kecepatan energi itu sama dengan kecepatan cahaya. Cahaya, ya, kilat tu kan cahaya juga. Cahaya ini kecepatannya 3.300.000 kilometer per detik. Dipadam lampu ko kini ko, Pak, sadonyo kan lah kalam tu. Ah, diiduikan baansua-ansua tarangnyo? Ndak, Pak, langsuang tarang. Ah, tu kecepatan cahaya. Ah, malaikat lebih kencang dari itu. Kalau Nabi pai jo malaikat Jibril, sakancang tu Nabi lari, pasti badan beliau terurai jadi atom atomik, jadi debu, ndak akan bertemu lagi. Bab itu, Pak Ustaz, buliah diuji beko. Kan ado kareta gadang tu, motor gadang tu, Harley Davidson tu. Bara kilometernyo, pinjam untuak itu, jan babaju, pakai sasarawa kotong. Larian Honda tu saabih-abih kilometer tu ngangoan muncuang. Ndak usah sacapek cahayo tu. Itu kilometer tu, nah. Bukan kecepatan cahaya. Bara kecepatan? Letaklah 1000 kilometer tu, ndak baju, muncuang di ngangoan. Cabiak-cabiak badan awak ko di angin. Iya kan? Ah, jadi bagaimana caranya? Ah, kata orang kimia begini. Ini bukan cerita Al-Quran, Pak. Ini cerita orang kimia. Iya kan? Untuk pano ko, untuk mailmiah kan. Kalau sabananyo apo-apo tu kan ndak sarik di Allah. Walaupun Nabi itu makhluk materi, ado lo alat pelinduangnyo di Allah. Karena memperlakukan Allah. Ya kan? Kalau jawabnyo, "Ah, itu kehendak Allah," itulah habis cerita tu mah. Nah, tapi kalau ingin kita menyelidiki secara ilmiah, walaupun itu benar atau tidak, rancak jo kito ketahui. Jadi, lah diubah Nabi itu jadi energi. Pabilo? Kutiko pembedahan beliau di Masjidil Haram tu. Kan dikaluaan di dalam daronyo. Oh. Alaqatus sauda, darah hitam tampek iblis basarang. Alaqatus sauda tu. Jadi awak dak ado dibuang itu tu, tu banyak awak kurang aja. Iya. Nah, tu. Kalau urang banyak zikir, Pak, hilang jo itu. Bansu-bansu jo hilang. Ha, iya kan, sahinggo urang zikir tu ndak ado nan mantikonyo tu. Itu karajo zikir. Ah, itu katanya. Perubahan materi jadi energi tu. Kemudian, kenapa laila ndak siang? Isra Mi'raj tu kan malam. Subhanallazi asra bi 'abdihi laila. Kata orang Labor, materi itu kalau kanai cahayo, nyo lah berubah jadi energi. Kanai cahayo, nyo berubah jadi materi baliak. Iya kan? Mangko eksperimennyo ndak ada cahaya gitu. Ah, makanya Nabi itu malam, barangkek malam jo sudah sumbayang Isya, sabalun subuah tibo lo baliak. Iya kan? Kato urang ahli kimia, kalau Nabi itu tibo jam 7, jatuahnyo. Karano lah barubah jadi materi. Ah, walaupun ndak begitu kejadiannya, ya kan, Allah yang tahu tu. Wallahu a'lam. Nah, tapi ini untuk apa ya? Untuk apa namanya? Menambah ilmu kita mengenai itu. Ah, setelah itu kaum muslimin sudah laila apa tadi lai? Minal Masjidil Haram. Perjalanan tu perjalanan suci. Tadi lah mulai di awak, mulai apo tadi? Nyo ndak dari lapau ka lapau jalannyo tu. Dari masjid. Kalau dari lapau ka lapau, perjalanan Isra Mi'raj tu gagal. Gagal. Batu domino tu, subhanallah. Ya, paliang-paliang galak kadang-kadang. Kalau urang lah takapuang di batu, ah. Ya kan? Itu ndak ado ka zikir tu. Nah, jadi, kalau ingin kita selamat hidup di dunia ko, dima tingga datanglah ka surau. Jan ka lapau sekadar makan, minum kopi, sudah tu pulang baliak. Biko tibo urang azan datang ka surau. Apak kutiko di kampuang dulu, sabalun ado tarak, anu, masin bajak, nan di jalan nan jo bahan bakarnyo minyak tu, masin bajak, ah, namonyo tu. Ah, iyo. Dahulu kan jo kabau urang bajak. Kabau ko lai barakah? Ndak. Tandonyo, kaum muslimin ndak amuah babaju ka ma pai. Jan lai ka basarawa, baju sajo. Tu kabau. Tapi kadang-kadang tabik lo aka kabau ko. Kalau bajak urang sajak pagi. Ah, zuhur, azan urang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tagak kabau ko. Ndak nyo lo bajak lai. Ah, kecek urang nan mancik bajak di balakang, bang, tagak ang. Kadang-kadang urang azan. Iko nan cadiak dek kabau ko. Ka salat waang, nan kecek urang tadi ka kabau. Ya, ya. Aden ni ma lo salat, aden kabau, ndak ado wajib salat. Waang kan urang kan. Ah, salat lah. Oh. Lapehan den, buliah den bakubang, bakarumpuik. Waang pai taharah, sudah taharah bauduak. Sudah bauduak, beko salat, sudah salat minum kopi. Ya. Ah, pasang lo den baliak, ndak ka manulak den lo. Aden lah sudah lo bakubang, lah sudah lo makarumpuik. Ah, mambajak lo awak malaki urang azan asar. Apak-apak nan datang kini ko lai waras sadonyo? Lai. Ah, kalau iyo lai waras, ambo batanyo ciek. Nan dikecekan kabau tadi bana atau salah? Ha? Bana. Tapi urang nan kabau tadi amuah? Indak. Sawah saketek lai tingganyo. Aden ndak lo salat, datang di sini. Kalau samo sajo aden. Ado ndak kiro-kiro urang kini mandanga suaro azan tu ndak takajuiknyo lah? Nyo lanjuik jo karajonyo. Ah, kadang-kadang ado lo kabau nan cadiak dari urang. Tantu dinyo azan tu manyuruah salat. Ah, urang nan tak salat ko aneh lo parangainyo sudah tu. Ikanyo sakik-sakik, yo, yo ya. Awak kan sudah mambali tanah di muko masajik. Kok nyampang maningga, kan? Ang kubua di muko masajik, batua. Walaupun indak sambayang kutiko iduik mah. Kalau ang kubua di muko masajik, kan tadanga jo urang azan, kan? Sadangkan iduik kalera ko ndak ka masajik. Alah mati ko minta kubua. Jadi anjing. Ah, sadangkan Isra Mi'raj itu Salah satu agendanya, Nabi menerima kesempurnaan perintah salat. Kalau kutiko Isra Mi'raj tu Nabi mulai salat, itu ndak mungkin, Pak, Nabi pai Isra Mi'raj tu umuanyo lah 50-an. Salamo ko nyo diangkek jadi rasul, ndak salat nyo tu. Jadi kesempurnaannya, Nabi itu sudah salat semenjak mudanya. Ya kan, saya tanya dulu di sekolah saya di pesantren, siapa yang ditiru Nabi itu salat? Cara-cara salat Nabi Ibrahim. Ada orang yang menuntunkan ke beliau. Sampai beliau jadi rasul, disuruh aja meniru Nabi Ibrahim. Qul sadaqallah. Katakanlah Muhammad, yang benar itu hanya dari Allah. Fattabi'u millata Ibrahim hanifa. Engkau ikutilah cara-cara Ibrahim yang menjalankan agamanya. Bagaimana? Nabi Ibrahim itu menjalankan agama hanifa, tegak lurus. Ndak bergoyang akidahnya. Ndak mudah dipatahkan oleh materi, pangkat, dan kedudukan. Nabi Ibrahim. Ya kan? Wa ma kana minal musyrikin. Ndak ado Ibrahim tu mempersekutukan Allah. Hanyo suruah Nabi Muhammad maniru itu di Allah. Minal masjid, sudah tu alai. Barakna haulahu. Bara panjangnyo perjalanan tu, Pak, dari Masjidil Haram sampai ke Masjidil Aqsa, taruih ka ateh langik nan katujuah. Allah mangabaan ka awak, barakna haulahu. Perjalanan yang akan ditempuh Nabi itu sudah diberkahi oleh Allah. Tukang sihir, tukang santet, antu bulau, setan kapuo, ya kan? Siampa, mak lampir, palasik bangkai, ah. Ndak mampu mangganggu perjalanan tu. Kenapa? Sudah diberkahi oleh, atau ko perjalanan tu lancar. Nan memperjalankan Yang Maha Suci, yang diperjalankan manusia yang dikasihi Allah, yang menemaninya malaikat Jibril. Perjalanannya dari masjid ka masjid, jalan nan ditampuahnyo lah diberkahi oleh Allah. Hanyo tuntuik dek Allah, "Innahu huwas samiul basir." Sesungguhnya Allah itu Maha Mendengar dan Maha Melihat. Sia se nan mangkanca mancubo mangganggu tu, Pak, gagal, Pak. Sabab nyo liek dek Allah, nyo dengar. Ndak ado nan sahebat si Sambo lai. Nyo susun strategi, Pak, iko, iko, iko. Hanyo bukaknyo dek Allah. Jadi, iduik awak ko, Pak, samo jo urang mandi pakai sampo. Ati-ati sampo tu banyak licin. Bisa awak tagalicik di buihnyo tu. Ha, itulah sampo. Buihnyo nan manjatuahan itu. Jadi, Allah ndak bisa ditipu, Allah ndak bisa dipermainkan. Bara nan hebatnyo awak. Iya kan? Tapi kok mambuek angkak-angkak awak ndak marugian urang, ndak baa. Iya kan? Ado sopir camat di Cincin. Iya kan? Bapak-bapak para jamaah, pulanglah. Mamaknyo dari Jakarta, mamak ko baliak ka Tanah Abang. Bang, karajo yo jadi sopir camat, nyo. Iyo. Bara gaji ang? Itu, apo doang ka kayo tu? Urang kayo ko urang manggaleh banyak juo. Tapi kan namo galeh pacah balah, pacah balah tu galeh tu. Nyo kayo aja. Apo yang nyo bunyi Tanah Abang aja. Kiro ratak tangannyo, yo manggaleh tu. Iyo kan? Kambang galeh tu, yo kayo dari Moniang. Yo ambiak rumah dio ko, di perumahan elit tu, Pondok Indah. Kiro urang sinan profesor doktor, profesor doktor. Iyo kan? Bapak itu. Gengsinyo. Iyo kan tamat SD. Iyo kan? Buek lo papan namo sinan. Namonyo lupo. Jan mau babas. Samo dah. Pokoknyo nyo agiah di namonyo tu TR muko, di balakang MSc. Aku datanglah apaknyo jo adiaknyo sinan. Emang rumah Ajoang yo, Ajoang kan ndak sekolah. Iya kan? Kok doktor urang lagi je ya. Biko rumahnyo ya, nyo pencet bel. Iya kan? Dia. Ah, kalua nyo. Iya kan? Tibo dalam, nyo sasak dia. Kuliah ang salamo Jakarta ko, Yuang. Urang Piaman panggilan buyuang tu kan panggilan kesayangan. Iya kan? Malu bisa kuliah awak tamat SD ya. Mangkolah doktor jo ang. Iko untuak gengsi. DR ko di sini rumah. MSc tu mantan sopir camat. Jadi, kok ado di lakang namo urang, MSc je picayo siapa. Saya doakan saudaraku semua masuk surga. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, astaghfiruka wa atubu ilaik.